Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alena almarhumah Imini sudah berada sekarang di alam barzah. Dari alam rahim kita dipindahkan oleh Allah ke alam dunia. Apa kata Rasulullah? Dunia itu bahasa Arab. Dana, ya dana, singkat artinya. Jadi, de' memang toga kata metta ko lino bae. Iya. Makanya Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku komi antara 60 dan 70 tahun. Iya. 60-na sampai 70 tahun sadianaki, Pak. Bennengngi aseki. Ase? Iya. Sangking-sangkinganna na. Sangking-sangkinganna na bennengngi aseki, Pak. 60 sampai 70 tahun sadianaki. Tetaji na to pasangkingnge pole. Iya. Siani umuruta? Aja mo tapi tau. Oh, de' pernah ganna 60-na. Iya, iya, ko kuitaki nappai 35 taung. Jadi, kira ko 60-na taung umurue, Pak, na de' mo panangka taleje musallata e. Ai, karitutuki. Iya. Jangan sampai 60-na taung umurue tuli kada mopi, ai, ditu paje bajangnge. Engka jari anu matoa mani nallo masigi e. Iya. Engka motu matu, iya, engka motu matu mumate. Engka teletu tatang itu, makkeda engka motu matu, engka motu matu. Iya, tapi, tapi, tapi. Dari 60 sampai 70 tahun, okko ini, Pak. Tapi jangan menunggu sampai umur 60 tahun. Tasagamai makanan napi pulona tau tamate, tidak. Iya riasengnge tau mate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tania tau malasai mate. Bendengi tau malasai mate, mate manenni te okko rumah sakit. Bendengi to matoae mate. Siaga umuruta, Bang? Oh, 65. Oh, sangking-sangkinganna na pale angka. De' aja mo tu masih lama aja. 65 tahun. Iya, umuruna lene tu. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tania tomatoae mate. Tapi iya matewe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." De' nawedding pamaju makkotoparo de' nawedding pamundur. Iyanae alena almarhume silessuretta Ibu Mini e. Iya, Ibu Mini siaga umuruna, Pak? Oh, malolo mopa. Iya. Iya. Iya, betul ni aseng, matoto ko 60-na lo yase. Iya. Artinya, de'na namaladda teherang ko engka to mate to 60-na lo yase. Mate anu, oh iya. Ajalanna memang nah. Memang ko pade. Tapi iya ko to malolo mate Mini, mapa nengka malasa magai. Musti herang itu, Pak. Magi malolo mopi. De'na harap makkeda mate, apa tu ko tomatoa, ai. Igaletti mani. Iya. Nah, artinya apa? Iya ko tomatoa, tapi Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja na tomattajang, makkeda melo mopi lisu malolo, de'na. Tapi idi maloloe, makkiranno mopi, pawaddi mopi mancaji matoa. Iya. Sila-sila malebbiku, nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, alena almarhumah Imini sekarang dari alam dunia, Allah pindahkan ke alam barzah. Masya Allah, saya yakin bahwa almarhum Imini ini demi Allah husnul khatimah. Amin ya rabbal. Tau makanja iya almarhum, Pak. Apa buktinya, Ustaz? Ada itu tuh susahnya. Buktinya kita hadir banyak, Pak. Bendengi tau maja sipa mate, iya. Ih, de'na makko iganna tau. Pasti iya ko mattala ki nda makkeda, nigi. Tau maja sipa. Kamu kor. Ni? Iya kenapa, Pak? Oh, Pak. Oh, tinro mani ka, Pak. Oh, Pak. Sama-sama. Makanya tawe pai we sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, tapakkiguna memang itu adisingeng. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, manfaatkan kesehatan dan kesempatan yang Allah berikan. Nasaba engka wettunna kesehatan nalengngi Puang Allah Ta'ala, tapi de' nalengngi kesempatan. Sebaliknya, engka to yalengngi kesempatan, tapi de' nayulle, de' nayalengngi kesehatan ko Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki wennie, Pak, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalettoki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Iya. Mawatang itu maringkalingai cara magama, Pak. De, opa? Opa? Mawatang itu maringkalingai tasia, Pak. Iya, ko tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, hai, na de' itu lo mai. Iya, na tasukkuruki, Pak. Siare-are muna tau okko kuli-kuli, Pak. Iyalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi engka siddi de' iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Agero? Hidayah. Pammase, Pak, de' iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyami tu namaringang ajeta lokkoi, Pak, nasaba pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah yang Allah berikan, tidak mungkin engka ki okko, Pak. Iya. Makanya tasukkuruki. ربنا لا تزغ قلوبنا. Eh, Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampai ati macinnokku, Puang, ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala wennie, Pak, mannennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir menjemput nyawa kita, tetap kita masih diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Pammase itu loh, Pak. Bukan cuma sekadar hadir, datang, duduk, tapi apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia segera meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah, Pak Ibu? Tudang-tudatta iwenniwi narampe Nabitta, padai appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Oba. Oba. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaat. Arua lagi rakang. Aja na jenna arua rakang. Ba'diyah qabliyah na bapak. Di, badi? Ya ko to pura massempajang parellu, sebelum dan sesudahnya, weh, mawatang to tu jama, Pak. Ternyata tudang-tudatta iwenniwi padai appalanna ya ko to massempajang sunna 1000 rakaat. Ini yang istimewa. Yang ketiga, makkedai Nabitta, sininna yatunna talallo iya, Pak, menuju ke tempat ini, kasi batu-batu daung-daungnge, bahkan semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nasalaiki sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Yang lebih istimewa lagi malam ini, Pak, tabihi, iyana tudang-tudatta iwenniwi, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Kaminang napoji tudang-tudatta Puang Allah Ta'ala iwenniwi. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki, Pak Ibu. Begitu bahagianya Allah melihat kita pada malam ini. Naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Kat!" Malaikat, "Kat!" Istilah aja ini makkokkoe. "Kat!" Sami'na wa ata'na, era parenta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, engka tu atakku okko kuli-kuli. Sipulu-pulu itu maringkalinga nasaba naseha agama, nasaba ri lembana lo ri pammasena atakku tu almarhumah Imini." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Noko sabbi malaika, siap Puang parenta." Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya malaikat menyaksikan, tapi naillo doangekki malaikae. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau ditolak? Iya. Oh, Ibu. Oh, Besti. Oh, matinro manenni Besti. Oh, Ibu. Matinro ki je. Oh, sakki matinro. Kalau malaikat berdoa ditolak atau diterima? Diterima, Pak. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nacea agama, Puang. Semua yang hadir itu, ya Allah, jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. De' patasalai onrong tudangetta iwenniwi, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Iyana lebbirenna, Pak, maringkalinga takziah. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyana lebbirenna. Tapi biasa toji engka urane yobbi okko benena, "Opa, kalau mattasia, kenroje di bolana anu, imini." Ai, idina lo. Weh. Dale moje tu tuli napakkoli-koli Ustaz Jaswani. Iya kamu korba deh. Iya ko tania suruga neraka, ele moje tu. Lona ko. Makkeda bainena to, lona je, na sai. Iko na lo. Assalanga mokka ko Ustaz. Makkeda bainena, sipuji ko ka. Ustaz Besti jere. Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko watakkaleta iya pae, maka segeralah beristighfar kepada Allah. Iya biru paburana. Iyaro agamae ipakkoli-koli memang, Pak. De', Pak, de'? Iya. Ipakkoli-kolingi lagi, namalilu ki tu. Sodding. De' to gaisang sodding. Tahu, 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 kebetulan. De' to gaga? Ah, engka? Kenroi? Eh? Iya. Ipakkoli-kolingi tu lagi namalilu ki, Pak, apalagi ko de'. Nah, iyaro agama ipakkoli-koli memang, Pak. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana kisota? Oh ya, tahu. Ya. Nabi Nuh alaihissalam 900 taung maddakwah. 900 taung. La ilaha illallah, he kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Baca si, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa la tusyrik billah. Aja mupaduai Puang Allah Ta'ala, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. 900 taung. Siaga mi tama cio, Pak, Ibu? Kurang lebih masih pulona taung. Itu artinya 10 tahun tassiddi mi tama cio okko alena Nabi Nuh. Jadi susah itu mendengarkan nasihat. Mawatang itu maringkalinga ceramah agama, Pak. Iya. Susah mendengarkan ceramah agama, Pak. Susah. Iya. Kenapa susah? Nasaba maega appalanna. Iya. Maega appalanna, sampai-sampai setan selalu datang. Aja na jumu lao. Jadi moji tu napakkoli-koli Ustaz Besti lalo si pai. Kamu korban. Iya. Aja na mulao, aja na. Oh, berhasil setan. Kenapa? Karena pahalanya menghadiri, Pak. Luar biasa. Naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat, tania dosa loppo naddampengi Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tania dosa loppo naddampengi Puang Allah Ta'ala. Dosa biccuta naddampengi Puang Allah Ta'ala wenniwe. Jadi, Ustaz, kapan Allah ampunkan dosa besar kita? Tabihi. Selalu melaksanakan sholat sunnah tau. Biasa maneng moki massempajang to, Bapak? Bapak? Biasa moki? Alhamdulillah. Ini, Bu? Bu? Biasa moki? Kapan dilaksanakan sholat sunnah taubat, Ustaz? Bisa dilaksanakan kapan saja. Tapi iya makanjana, iya koto moto massempajang tanga benni. Ayo, Bu. Biasa maneng moki moto tanga benni? Motoki maga? Teme. Hai, lapat temeang. Tawe, tawe, Budi. Tawe padi dena yang manenna to matinroi, taddu ko Puang Allah Ta'ala melalui teme, Pak, Ibu. Tapi ternyata itu temewe alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Hehehe, otoki bandi. Natadduki Puang Allah Ta'ala rata-rata ko to moto tette 1, tette 2, tette 3. Tidak semua orang yang tidur diberikan nikmat oleh Allah. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala makkeda, otoko massempajang. De apa je idi. Natadduki Puang Allah Ta'ala biasa matoki teme de natabukka matae to teme mato. Ndi padi. Oh, Pak. Jangan aku apa? Apalagi WC-we laleng kamarae. Pokokna namunyi makkapajja tauwe, hiruntu to anu e. De'na to jokka pada WC-na to riolo e. Iya. Padahal natadduki Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, moto nu massempajang. Sebelum massempajang tanga benniki, massempajang tahajudki, maka laksanakan dulu sholat sunnah tau. Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi ta'ala." Allah. Ustaz, de'na yapala bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. De'si nalancar bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi. De'si nalancar bahasa Ogita, tapa bahasa kuli-kuli. Ini mani. Puang, mani ka massempajang sunnat taubat ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di rakaat pertama kata anre gurutta baca ki surah Al-Fatihah. Tapala maneng mo kapang Al-Fatihah? Lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun, Pak, de. Iya, biasa cialettu. Okko mo tapputar, tapputar. Iya, tacoba kira. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما. Au, pusani makkeda mati mungkin dulu capana. Aggora sisengi bainena monde nasalakum. Massempajang barajama. Okko bolana sa makkeda bainena, "Opa, sekali-kali rumah kita ini baiti jannati. Jadikan rumah kita ini adalah surga bagi kita." Makkeda lakkainna, "Oke si." Aga melo pigau? To massempajang barajama je sekali-kali okko bola. Oke si. Tamai mangngaribi, mabbangngi, pura mabbang, napudangngi bainena, "Obbini sayang anakmu." Massempajang barajama. Pura nakama, "Allahu Akbar." Makkeda bainena monri, "Wih, terima kasih banyak ya Allah. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku ya Allah." Nabaca Fatihah, de'pa namakkatabbere bainena si suku-sukuruna. Nasui kanja tonga je batena na massempajang bapak membaca Fatihah napudangngi anakna. Sisenna nabaca pangngumpu Al-Kafirun, makkeda bainena, "Oh, mate nakkai." Okko ini biasa Al-Kafirun ini namelo lettu agagai akko atongangi. Sikalu-kalu materru batena mabbaca makkeda siseng bainena monri. Lakum. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. قد بلينا لكم. لكم دينكم ولا الضالين. Makkeda anakna de'pa nasadar ya, ya. Salah-salah mopi Al-Kafirunna lari lo Al-Fatihah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, hati-hati ki baca surah Al-Kahfi. Di rakaat kedua, baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de' tappa Al-Ikhlas, qul huwallahu. Pada-pada mo itu, silampe-lampe mo. Setelah itu beruku, bangkit dari ruku, sujud. At-tahiyatul mubarakat. Setelah itu memberi salam, okkoni pae, okkona ki onronna millau dampeng okko Puang Allah Ta'ala. Sebelum sholat tahajud, mohon angkat tangan kita kepada Allah. Semua dosa yang pernah kita perbuat pada hari itu, ingerrang manenni, Puang, addampengi kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Pole ka kasi onna dare ini, nangka ko mattana kaluku, na mapa na bicca si kaluku rewa tu kasi Puang. Biasa ki, Pak? Iya, biasa ki? Biasa ki lo dare, nangka to mattana loko, mai bicca ni lo ka lisu. Nasatani, iya, anu namoja keluarga tani anutta, Pak. Nasa daripada bonjo tani anutta. Nasa kaluku anu je tani anutta. Itu lima patongan makkada anu namo keluarga, anu namo bali kampung ini tani anutta. Iya. Dosa loppo taro diri ya. Iya, bali. Taro diri ya bonjo. Iya. Tani anutta. Aja to kara membasira tani anutta. Makkada to panrita. Dia nawa dimpatongan tani anumu. Wah, tani tai pai. Ternyata itu adalah bentuk salah satu dosa loppo, Pak. Oi, Bu. Oi, Bu. Taellau dampengengngi sininna dosa-dosata pura tapigau. Biasa toje tu ibu-ibu elo melli lase, maccoba, maccoba, melele, maccoba, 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 de' namelli. Messoni. Biasa ki, Ibu? Mangakuni, mangakuni. Biasa ki? Oh iya. Dosa loppo itu. Iya, tapi dia berarti maccoba. Maka dia pabbalu rambutangnge, wah, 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 mapa dia tes, tuli taselli tu. Timbangatta makkotu, nasangaga tona je, nak de' ko selli. Tassiddi oto naselleppang okko tiolona rambutakku. Ih, no manami maccoba, sikilo mi nalli. Iya, nasa ko de' ko selli rogi ka na jadi hei. Ko selli, makkadaka madosa gitu, nasa taroni. Ah. Siruntui. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Menre siokko matae, illau dampengengngi sininna matatta okko Puang Allah Ta'ala, timutta, seluruh lanro aleta, taillau dampengengngi okko Puang Allah Ta'ala. Setelah sholat sunnah taubat. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolli susi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya nabacai onnang alena, Pak Qori Sudirman, SHI, deh. Ya, ko engka kalloloe meloki na botting. Engka tahubungi. Ko de'pa nalengka sura-surata, ayaja na tahubungi, pa de' na melo napakawing tu ko de' nalengka. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku, kata Allah, tsumma istaqamu, lalu kemudian istiqamah. Istiqamah melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettunna melo mate, tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah mengirim malaikatnya. Apa tujuannya Allah mengirim malaikat itu? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei malaikat, noko ko kuli-kuli, bisikkan di telinga kanannya atakku, yaitu imini." Aga bicikang, Puang? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La takhafu." Eh, mini, aja namu mitau. Ni, makkedai malaikat, aja namu mitau. Aja mumitau melo salaiwi lakkaimu. Aja mumitau melo salaiwi jami-jammu, kata Allah. Wala tahzanu. Bisikan yang kedua malaikat adalah, eh, mini, aja nana masse nyamamu melo salaiwi wija-wijammu. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkedai malaikat di bisikan yang ketiganya, eh, mini, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna naitani, natangngani imini nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala ko malakal maut, malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku imini, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Sakit itu mati, Pak, Ibu. Oh, Pak. Oh, Pak. Peddi itu amateangnge, Pak. Bahkan apa kata Nabi Musa? Peddi'na amateangnge pada itu bembe'e ko ilope'i dalam keadaan hidup-hidup, akkasi sebbu piro peddi'na, nappa pada peddi'na amateangnge. Oh, Pak. Oh, Pak. Peddi. Oh, Pak. Sakit itu kematian, Pak. Makkedai Nabi Ibrahim alaihissalam, sakitnya kematian itu, iya ko engka minyak rede-rede, ipanoi manu-manu yokro. Akkasiratu pi sebbu peddi'na iro, nappa pada peddi'na yasengnge amateang, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi bersyukurlah kita sebagai hamba Allah, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magai ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi parillawanna okko Puang Allah Ta'ala, eh Puang, cukuni peddi'na amateangnge ya Allah, tapakkokongi manenna peddi'na ummakku, mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir ya Allah, semua sakitnya sakaratul mautnya tapakkokongang manenna makkokkoe Puangnge, aja na nakasi napirasaiwi ummakku. Masya Allah, luar biasa doanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya wujud cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah menanggung sakitnya sakaratul maut umatnya. harus kita jawab dengan banyak bersolawat, Pak. Itu sebagai wujud cinta kita untuk membalas kebaikan beliau sebagai umatnya. Mari kita banyak berselawat kepada beliau. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Masya Allah. Bercahaya maneng ji wita tappata, Bunda Besti. Besti, bercahaya maneng ji wita tappata. Gara-gara cahaya lampu. Cahaya salawat, Bunda. Insya Allah, kalau kita banyak bersalawat, pancaran salawat itu akan muncul di wajah umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tabe, walekki pakkabarakeng, Pak, peddi'na amateang. Ini bahasa sederhananya. Kenal Nabi Yusuf alaihissalam? Kenal Nabi Yusuf? Oh iya, iya, tahu. Pak, engka to okko Cempa pura katanai makkeda kenal Firaun, naseng kenal sese makkeda kau melo kalisu masiga iya. Engka keluargana Firaun. Iya. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi terganteng, tergagah, Pak. Iya. Saking gagahnya Nabi Yusuf alaihissalam, wattunna tama ko istanana rajae, bainena rajae mau mengajak berzina Nabi Yusuf. Iya. Suleha ditolak oleh Nabi Yusuf. Akhirnya sobek-sobek bajunna Nabi Yusuf. Bahkan sampai-sampai dipenjara. Tapi nangkalingai bainena pejaba'na rajae makkeda, "Ih, jatto pa sipa'na ero Suleha, mappa nengka urane pakkoro." Liwa urana, mangura lada. Ika makkoro caritana makkunrero. Nangkalingai gosip'e Suleha makkeda, "Oh, mugosip kepale ah." Sessa nakko. Jadi ternyata itu, Pak, gosip'e tania makkeda makkokko mani nangka, Bunda. Pak Besti, itu, Pak, gosip'e sejak Nabi Yusuf. Zaman dulu itu, Pak, gosip. Makkedani Suleha, "Prajurit, loko malliang apel, rekeng maneng itu bainena pejaba'na rajae, siaga eganna." Siddi apel, siddi piso, gigi ko yase'na mejangnge. Obbi maneng ero. Bagus iya. Naoloiwi ni siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi piso. Makkeda Suleha, "Magani sanyawana ko? Ira manenni tu apelmu." Naira ni apelle bainena pejaba'na rajae, Pak, gosip onnaro. Makkedani Suleha, "Oh, Ucu! Ucu! Suko!" Isure lalo ko yolona onnangngi bainena pejaba'na rajae makkira-kirai apel. Laloi Nabi Yusuf. De na naseddingiwi, tania na apel naira, limanna na pale naira. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, poloni jarinna de mopa napirasaiwi. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Engka temmagaranta lalo, Pak. Secara hukum dunia, diiris tangan itu luar biasa sakitnya, tapi de'na pirasai, makkotoro matu, Pak, insyaallah. Ya koto matena, engkani malakal maut melo cabai nyawata, tapi malaikat diperintahkan oleh Allah untuk datang membisikkan di telinga kita, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Hei, mini, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Natangngani mini ri wettunna melo mate surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pada saat itu dicabutlah nyawanya oleh malakal maut, sehingga almarhumah mini de napirasaiwi peddi'na amateang. Makkotonna pakkabarakenna, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa catatannya? Yang jelas kita melaksanakan perintah Allah, melaksanakan perintah Allah dengan catatan perintahnya Allah yang paling utama adalah sholat, Pak. Aja kita carebiangi sampajangnge, selessureng. Oh, selessureng. Kalloloe, oh, kallolo. Aja kita caribiangi sempajang, ina aja caribiangi sempajang. Iya. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Aga parobina Puang Allah Ta'ala okko lino, Ustaz? Wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, iyanatu pabbangnge. Iya, jadi sukkuruki tu dipabbangnge. Kenroi pabbangnge? Niga tu dipabbangnge? Oh, lakkainna mini? Alhamdulillah. Tapi he, iya tu pabbangnge, Pak, yang selalu azan di masjid, yang selalu azan di dunia, nanti di yaumil kiamat, setelah dunia ini kiamat, kita dikumpulkan di padang mahsyar. Siddimi tau yaleng kemuliaan okko Puang Allah Ta'ala, salah satunya adalah Muaz. Iyaro tuli mabbangnge okko lino, Pak Ibu, ipatanrewi matu allonna okko Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, yang menunjukkan bahwa mereka adalah wakilnya Allah di dunia. Iya. Matanre matu allonna lakkainna mini okko padang mahsyar. Iya. Padai tanrena jeparae. Masya Allah. Iya. Ya. Iya. Apa kuaseng? Jepara. Itu jepara kursi. Oh, jepara, ku bawa apa? Jarapa? Iya. Oh, iya, di. Pak, si salah cedde mi, Pak. Iya. Tapa tuju bawang ini. Iya. Jadi, iya tu allonna pabbangnge okko padang mahsyar, Pak. Ipalampeki allonna pada allonna tanrena. Jarapa, jarapa. Jarapa. Ai, jarapa. Iya, ai, si salah cedde memang tu mi jepara sibawa jarapa. Ini menunjukkan makanya Puang Allah Ta'ala, oh, engkani tu he, atakku he, wakkele'ku okko lino. Makanya, tabe he, iya ko engka ilellung lino, engkaki majjama jama-jama lino, na ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala melalui wakkele'na okko lino. Hayya 'alas shalah. Maka tinggalkanlah pekerjaan dunia itu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, pagalungnge. Eh, patasi. Eh, kasi. Eh, padarae. Eh, padampengnge." Iko guru pakkantoroe, assempajakko. Tapi de apa, Pak Ibu? Terkadang kita memandang enteng itu waktu wajar ketika kata Allah, "Fawailul lil musallin," celakalah orang yang, tapi Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, macilaka to massempajangnge. Bah. Nangkalinga tau de nangka massempajang, masessenakko. Massempajang ko tu lagi macilaka. Tapi liwe pi cilakammu iko pada massempajang. Kamakoro, Pak? Celaka orang yang salat, kata Allah. Siapa mereka yang celaka? Alladzina hum an salatihim sahun. Tapala maneng ya, Pak, biasa tangkalingai. Makanya Puang Allah Ta'ala, yang celaka dalam salatnya itu mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang lalai? Elo-elo napa? Iya. Opa. Opa. Elo-elo napa massempajang? Iya. Mabbangi nas ai, paja iya tu, tu naloro itu lah tu tette talua. Tapi biasa ki, Pak? Oh iya, tapi. Alhamdulillah, ko mengaku mungkin. Iya. Okko ke dare nasaba depa napura jama-jama dare nasa. Ais, depa wate. Napa jadi. Lettu okko bolana setengana tellu massempajang matoi. Iya. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Kenapa? Dia lalai dalam sholatnya. Yang dimaksud lalai, elo-elo napa massempajang. Di Ibu. Ibu. Biasa ki, Bunda? Mengaku ni, biasa ki? Ai, makkunrai tu mega, tapi de melo dampak ke maraja, Bunda. Mapparingerrang ma. Apalagi ko loni bottingnge. Tette 10 pura memangngi namanya skincare-na. Di, Ibu di? Mabbangngi tau yako masigi nasaba de apa itu pura majjenne, yais. Dia paje baja. Tette 2 sisa. Bubar di bottingnge. Bubar di bottingnge tette 2. Tette 2 te ko bolana setengana tellu nappi massempajang lo. Moni wirario tette 3 lihat 10 menit, assara si, tania assara e masiga. Besti. Setengahna mani tellu tu massempajang loro je itu. Tabe, tabe, jangan sampai kita termasuk dalam golongan yang disampaikan oleh Allah. Fawailul lil musal, celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Jadi, Ustaz, aga solusinna? Iya ko meloki lo bottingnge, Bunda, sebelum modeki majjenne memenni. Iya ko meloki mettu tahangi. Kan makkoro. Iya ko nadapi wettunna sempajangnge, tapassesse ni aleta okko tu mabali bolaki. Lo naki mala jolo onrong sempajang. Boleh gole-gona tau. Iya. Iya, artinya, ya, pura majjamai pun engka mo dua mo pendapat. Iya, di. Iya, ko majjamaki na tania to nafsu, tidak membatalkan wudu. Iya. Iya, kamu kero yang kamu dua pendapat, ada dua mazhab. Iya. Artinya, iya ko majjamaki na biasa-biasa mo. Iya mi ko majjamaki na ikatanni nappa. Wah. Ika biasa itu angka to majjama koro kalau lo di. Iya. Kabi-kabi to ni. Iya, wah, ini membatalkan wudu ini. Iya. Tapi kapan kita bersentuhan lalu kemudian tidak ada nafsu, maka tidak membatalkan wudu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ya. Depa? Lettu tette siaga, lettu tette siaga aja jolo, itu perjanjian jolo. Ya. Perjanjian memang lettu tette siaga, ya. Oh, ko pappusanni paja, nak. To mabbaca doang na pale. Bapak Ibu sidang jamaah. Ya, setengahna 10, Dek. Paja ni, Dek. Ya, setengahna 10. 15 menit lagi, insyaallah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Hei, jamaahna Masjid Babul Jannah, Miftahul Jannah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao, kematian akan senantiasa mengikuti, mengikutimu. Jadi aja netellau ya mateangnge, Bu. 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 Atinro ki. Aja netellau ya mateangnge, Bunda. Deh. Aja na. Pa biasa tonji tu ibu-ibu, ko masussa-sussa ni pakkaliona ni, biasa ni massu adanna makalelleng. Hei, ya ko makko disussai lebbi mani matewe. Kan biasa ki? Biasa ki? Mengaku nak kiji. Biasa ki, Besti? Iya. Rata-rata makkunrai ko, ih, ko masussa-sussa ni pakkaliona de to na gaga. Melo mabbalanca, melo ba, oh, koni tu susana makkunrai pa. Oba, oba. Iya ko meloki mita masussa ibu, iya ko boleh. Iya ko de gaga konne. Wih, tadi. Okkoni tu, dia kena kuat, Bunda. Nasaba lebbi matewe tau, Bunda, iya naccangi agamata, iya aja natellau mateang. Deh, aja tellau mateang. Naccangi agamata, napaguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon kepada Allah, angkat tangan kita, Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge, tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li, tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole iya mateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani, Bu? Tapalani? Tapalani? Jadi, na 10 apa menit 5 menit aja waktu. Ya, ko ingin itu pakkoli-koli itu. Biasanya madempa jamaah lain. Sengaja itu. Aja na pakkolingaki, Bunda, tapi insyaallah Takziah kita pada malam ini, takziahna almarhumah Imini, didokumentasikan oleh channel You. Biasa maneng ki menonton YouTube? Biasa ki? Ayo, Bu. Biasa ki menonton YouTube? Masya Allah. Iya ko menontongi baja YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channel saya, Bunda, channel YouTube saya. Insya Allah, takziahnya almarhumah Imini malam ini, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun yang akan datang. Wedding mopi naita anakna almarhumah Mini iyarega pona makkeda, "Pada ja sedding okko anunna neneku, ih, tasiane." Tapi iyaro MC e mateni. 40 tahun yang akan datang, Pong. Kira-kira tuo mopi ga? De' pa de'? Metau na ya mita MC e. Ih, 40 tahun ngawi wedding jaji mate maneng nakke koe pade. Iya, bisa jadi, Pak. 40 tahun akan datang berarti. Ai, asirang, wah, tidak mungkin 90 taung umurta, Pak. Ai, aja na tellau umur malampe, Pak, aja na. Iya, aja na. Tappa rasa-rasa kan itu. Iya, makanya mintalah umur yang berkah. Aja na tellau makkeda, "Puang, tappa lampe," ai, aja na. Iya. 80 lagi tau. Salah cedde, makanya mopi ko engka mopa ana melo parakaiki. Iya, ko detto na gaga. Nakiring mana ko patti jompo ko te. Oh, aja napa ya. Iya, mintalah umur yang berkah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Melo gi ga 90 taung umurta? Melo gi? Aga melo tapi gau. De, ai, aja na tai lo, Pak. Na de, 80 lagi taung. Ai. Jadi aja na tai lo, di itu syukur napa ko nalengi 60 sampai 70 tahun. Alhamdulillah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau kuntum fi burujin musyayyadah," namuto kenroko melo makkalicubbu tu mennang, "yudrikkumul maut," kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Kematian tidaklah menjadi masalah. Iya. Kematian tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah, tabe purani gai passadia alewe menuju kematian itu. Ini yang menjadi masalah. Apa? Apa? Purani passadia aleta. Yang jadi masalah purani gai passadia alewe menuju kematian itu, Pak. Nah, salah satunya untuk bekal kematian kita adalah sholat, Pak. Makanya karaka aja kinang kata ceribiangi sempajang, Pak. Iya. Hayya 'ala shalah, makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajangko, ya ko napi natulle sempajangko, ya ko pura ko massempajang, makkeda Puang Allah Ta'ala, hayya 'alal falah, engkau akan bahagia, kata Allah. Engkau akan mendapatkan kemenangan, kata Allah. Engkau akan beruntung, kata Allah, ya ko pura mumpi itu sempajang. Ini janji Allah. Iya. Makanya ya ko talellungi lino, Pak. Tapi ya ko nadapini wettunna sempajangi, tapappisau lellungi lino. Ustaz, siacciang gaji lellung. Dena siacciang, talellungi, Pak. Iya. Apa? Talellungi lino, Pak, talellungi. Tapi mustahil tadapi, naseng Imam Syafi'i. Kalaupun kita dapat, kita tidak puas. Makanya, ko sementara talellung lino, ya ko nadapini parobina Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkanlah aktivitas dunia itu. Barang siapa yang memelihara sholatnya, kata Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia, iparakaiwi atuo-tuongenna okko Puang Allah Ta'ala, lettu atuo-tuongenna okko akhirat. Alhamdulillah. Sukkuruki di passampajang, Pak. Insyaallah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Sholat akan menjadi penerang di alam kubur kita. Makkedai kubur. Ada nasihat kubur, salah satunya adalah makkedai kubur, "Ana baituz zulmah." Jamaahna Masjid Miftahul Jannah Kuli-Kuli, ana baituz zulmah. Saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Fanawwiruni. Passadia memang ni lampumu sebelum engkau turun di sini, kata kuburan. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Passadia memang ni, assampajang memang nako, sebab sholatmu itulah yang akan menerangi kuburan nanti di alam kubur. Yang kedua, apa kata kuburan? Ana baitul wahdah, he. Jamaahna Masjid Miftahul Jannah Kuli-Kuli. Saya ini adalah tempat kesendirian. Iya ko engka na konno okkoe we, nasaki bulue, haleremu itu. Maka sebelum engkau meninggal dunia, passadia memang ni sibawammu, sahabatmu, siapkan sebelum engkau turun di sini. Sebab de tu gaga sibawakko ko de umpassadiai. Apa kata kuburan? Iqra'u bi qiraatil Qur'an, banyak-banyaklah membaca Al-Qur'an. Apa? Apa? Ada mana lagi baca Quran? Alhamdulillah. Itu Quran, Pak, ya ko de tolle patamma isi esso, cukup sijus tona tabaca. Ya ko de tolle baca sijus, silampa na pale. Ya ko de mopa tolle silampa, sitengah halaman apa? Deh. Ayo. Ayo. Iya ko de tolle setengah halaman, setengah galon na. Iya ko de mopa tolle setengah galung tabe sibarisi na. De, pade. Apa? Iya ko de tolle mopa sibarisi, Pak Ibu, siddina ayat. Lakuttu. Siddina ayat siaso. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Namu siddina ayat, Pak. Ih, maja pasti tasambungi. Olo tu ko engka daripada degaga irekeng, Pak. Insya Allah ayat yang kita baca itulah akan menjadi penerang nanti di alam kubur kita. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Untuk 7 menit ini kita pakai berdoa, Pak Ibu, di. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangengngi alena silessuretta almarhumah Imini, insya Allah. Mudah-mudahan kasi lalengenna engka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Yakinlah, Pak Ibu, iya ko engka tau ripujitta keluargata lele lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka mo 40 taung millau doangengngi, maka doa itu akan senantiasa menembus langit dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya egatta iwenniwi tania makkeda 40 empa, tapi maddatu ki kapang iko irekengngi. De. Apa? 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal, insya Allah akan diijabah dan akan dijauhkan dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tapi Pak Ibu, saya mengajak kepada kita semua, sebelum kita berdoa, mari kita mengirimkan kembali surah Al-Fatihah, lokko ri alena silessuretta almarhumah Imini. Mamuare kasi lalengenna engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wi kuburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji wi kuburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Imini. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhumah Imini, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana biccu mengkutoparo maraja, Puang. Puang, maega tu kasi pangkasiwiang pura napigau almarhumah Imini, ya Allah. Maega tu kasi ibadana, Puang. Tau pangatu kanjana almarhumah Imini, ya Allah. Puang, tatarima madecengi sininna appalang pangkasiwianna almarhumah. Tatarima madecengi kasi, Puang, sininna decenna pura napigau almarhumah. Puang, tapancaji paragaraga, tapaloangi mi kasi kuburu'na, ya Allah. Puang, tapabelai pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kuburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Puang, engka mopa tu kasi langkainna nasalai almarhumah, ya Allah. Liwa tu kasi batena mappoji lao ri bainena, Puang. Liwa tu kasi napojinna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta bainena almarhumah Imini, engkani tu matinro-tinro ko kuburu'na, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tabimbengi kasi lakka inna almarhumah, talengi asabbarang Puang, talengi kasabarang Puang, moloi sininna pencoba terlino, ya Allah. Puang, siare ara tu wija-wija nasalai almarhumah ini, ya Allah. Liwatu kasina pojinna indo'na Puang. Liwatu kasi batena muddani nasaba isalai ko indo'na. Tabimbing wija-wijanna, ya Allah. Ana appona almarhumah ini, ya Allah. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.